keempat e, si namako sangapen e. I je pe keempat e, si namako sangapen e. Yesus Tuhanta, nangkih ku surga. Kam me Yesus Raja kami, Kam me ngikutken kami, geluh kami pe la ku surga e. Mari dage simasuki kebaktian. Kebaktin peringeten Tuhan Jesus nangkih ku surga enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo nangkih ku surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Asum ia masu-masu sirang ras kalak e, iangkat me ia ku surga. Rende kita i bas nomor 295. Berita kerna Yesus ras keleng ateNa. Meriah kal ukurku, nuriken si benar. Petuah kiniteken, ukurku terjingkang. Dengarkenlah kataNa, kempak kerina jelma, kerna Yesus Tuhanta, ras keleng ateNa. Seh paksana kita genduari ngogeken Kata Dibata si jadi pengogen si pemena i bas kebaktin kenangkihen Tuhan Jesus ku surga enda ibuat i bas Heber 11 ayat 1 seh 6, bagenda nina isuratken. Erkiniteken ertina tek nandangi kai si iarapken kita, tek kerna si la idah. Erkiteken kinitekenna kalak si nuria ipujiken Dibata. Erkiteken tek man Dibata kap maka siangka kerina si nasa lit Dibata njadikenca arah kataNa. Kerina si teridah ijadikenNa i bas si la teridah nari. Erkiteken kiniteken Abil man Dibata, maka ipersembahkenna man Dibata persembahen si ulin asangken persembahen Kain. Perban ia tek dat pujin ia i bas Dibata nari, maka ia kalak bujur, sabap ialoken Dibata persembahenna. Erkiteken tek maka ngerana denga ia genduari amin pe ia enggo mate. Erkiteken kiniteken Enoh man Dibata maka la ia mate, tapi ia iangkat ku Dibata, janah ise pe la ngasup njumpai ia, sabap ia enggo iangkat Dibata. I bas Pustaka Si Badia tersurat maka ope denga Enoh iangkat, enggo leben ibahanna si sentudu ras peraten Dibata. Ise pe la ngasup ndalanken si sentudu ras peraten Dibata, adi la kin erkiteken kinitekenna, sabap kerina si reh ndahi Dibata arus tek man Dibata, lit dingen iberekenNa upah man kalak si ndarami Ia. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. E maka, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, Kam Dibata si perkeleng si enggo mbukaken dalan keterkelinen man kami. I bas wari kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga, si iperingeti kami i bas wari si sendah. Malem ate kami, Tuhan, erkiteken enggo ibukaNdu pintu keselamaten man kami. E maka metedeh ate kami nandangi Kam, ngerana Kam man kami, kami enggo sikap megiken KataNdu, dingen Kesah Si Badia ngajari gelah banci KataNdu enda terang man kami, dingen banci dat gegeh kami makekenca i bas kami ndalani geluh kami si tep-tep wari. Enda ipindoken kami i bas Tuhan kami, Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari peringeten kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga enda, enggo kap itetapken ibuat i bas kitab Markus 16, i bas kitab Markus 16 ayat 14 seh 20, bagenda nina isuratken. Dungna Jesus ncidahken baNa man ajar-ajarNa si 11 kalak, asum ia paksa man kerina, ipandang Jesus ia kerina sabap la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kai si enggo ngidah Jesus nggeluh mulihi. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Laweslah siari doni enda jenari beritaken Berita Si Mehuli man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek, ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana, e me ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru, adi icikepna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem penakit e." Kenca Tuhan Jesus ngerana man ajar-ajarNa, iangkat me Ia ku Surga, i jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar janah erberita ia ku japa pe, Tuhan nampati ia i bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras-ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken berita i bas Dibata nari, i je pe jadi tanda kuasa, ras tanda sengget. Mejuah-juah man banta kerina i bas kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga, kita erbahan kebaktin guna mperingeti kuasa Tuhan erdahin, e me teridah arah kenangkihenNa ku Surga, sebagai tanda bahwa Surga e lit. Umumna kerina nge agama mengakui lit Surga. Cuma kemungkinen beda-beda pemahamenna. Tapi pasti pemahamenna bahwa Surga e ingan senang, ingan dame, bahagia, tenang. Hampir kerina jelma mengakui bahwa Surga e ingan senang. Pemahamen kalak Kristen pe situhuna Surga e ingan senang, ingan tenang, ingan dame, tempat Allah Bapa bertakhta, rumah Bapa i Surga. E makana adi lit kalak mate, erkiniteken rusur lit ungkapen berkat ku rumah Bapa i Surga. E makana isuratken ka pe i bas salib RIP, rest in peace, istirahat dalam damai. Jadi enda kerina terjemahen Surga pemahamen manusia. Senina ras turang, Jesus labo dunia nari. Jesus e me rehna Surga nari, si reh Ia ku doni enda. Jadi lit 33 tahun Ia i doni enda, guna ncidahken baNa bagi rupa manusia. E maka tangtangna nari mulai kin Ia reh ku doni enda, tubuh i karang asuhen, ncege makana ngajar Ia, pepalemNa kalak sakit, petetapNa ukur kalak perbiar, pegegehiNa kalak si aru atena, pegeluhNa kalak mate, besuriNa kalak si melehe, dungna Ia pe mate. Tapi perpateNa pe la bagi perpate kalak si nterem, bagi kalak jahat. E makana dungna Ia kuburken. Tapi kenca Ia kuburken telu wari keke, cidahkenNa baNa tanda bukti bahwa Ia enggo keke. Kenca 40 wari cidah-cidahkenNa baNa, e maka nangkih Ia ku Surga. Jadi bas wari sekali enda, e me peringet-ingeten kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga. Jesus nangkih ku Surga enda bali ras Jesus mulih ku kutana. Jesus nangkih ku Surga bali ras Jesus pulang kampung. Mulih Ia ku rumahNa. Janah i bas ogenta enda perlu siukuri ras sirenungken, maka i bas detik-detik terakhir Jesus nangkih ku Surga, ijumpaiNa ajar-ajarNa si 11 kalak tanpa Judas. Jadi dari awal ikut je Judas, tapi i bas kenangkihenNa, i bas kemenangenNa, lanai je Judas. Berarti Judas orang yang dipanggil tapi tidak setia. E maka 11 kalak nari ngenca jumpai Yesus. Sedih nge memang situhuna. Dari awal ikut ia je, tapi terakhir lanai je. Em Judas. Jadi ijumpaina ajar-ajar si 12, ajar-ajar si 11, janah i je ikatakenNa man ajar-ajar enda, "Laweslah siari doni enda beritaken Berita Si Meriah. Ise kalak si tek, terkelin, tapi kalak si la tek, ia iukum." Jadi suruhNa erberita si meriah, enda me si nigelari amanat agung Tuhan Jesus. Jadi ope denga Ia nangkih ku Surga, lit kataNa terakhir guna ipesehNa man kalak si tek, terutama man ajar-ajar, e me gelah erberita si meriah. Beritaken kerna Yesus Tuhan ras Juru Selamat. Encege makana i bas perjumpanna ndai ope ia nangkih ku surga, lit i je janji. Kalak si tek lit tandana. Kalak si tek lit tandana. Jadi kalak si tek terkelin dingen ndai lit tandana. Kai kin tanda-tanda kalak si tek? Adi ndai katakenna i jenda nina, lit racun, la ia kaden pe. Tagut nipe pe ia, la ia kaden pe. Jadi enda antusenna maka situhuna lit pe situhuna ancamen-ancamen doni enda, adi kune ia kalak si erkiniteken man Tuhan, la banci e munuh hubungenna ras Tuhan, ncedaken hubungenna ras Tuhan. Jadi berarti, labo berarti adi ngaku kalak tek, e lanai ergegeh bisa nipe racun, labo bage. Jadi, lit jenda erti tersendiri. Ipelawesna setan-setan i bas gelar Jesus. Ertina, kai kin nge enda setan? Biak-biak anceng, biak-biak sombong, biak-biak si la mehuli, si ncedaken hubungenna ras Tuhan. Enda kerinana biak-biak setan. Lanai asuhina sade. Kerina sade enda ipelawesna. Elem-elem lanai lit, sebab engkai, e tandana ia tek. Jadi adi kalak si enggo erkiniteken man Tuhan, biak-biak si ngena ate iblis, setan, lanai lit i bas ia. Jadi, bagem tanda-tanda kalak si tek. Itamakenna tanna i babo kalak sakit, malem pinakit. E tanda kalak tek. Ertina, i bas kalak erkiniteken, kerehenna maba kemalemen ate, maba tambar, mpeturah semangat baru, mpeturah erbahanca malem ate kalak si nterem. E tandana kalak tek. Jadi, maba tambar kegeluhenna ku japa pe. Labo maba pinakit, labo mpeturah ukur serbut, erbahanca latih akap kalak. E labo tanda-tanda kedatangan orang percaya, tapi tanda-tanda kedatangan orang percaya adalah maba kemalemen ate. Iangkatna tanna malem pinakit. Jadi enda ertina, adi siterjemahken kai si nikataken Tuhan Jesus enda ndai, ope denga Jesus nangkih ku surga. Jadi temana i bas kenangkihen Tuhan Jesus ku surga enda, e me kap iangkat Ia ku surga, e maka siberitakenlah. Jadi tugas kalak si tek e me ersaksi, erberita si meriah, sebagai tanda kemegahenta erkiteken Tuhanta Jesus Kristus enggo nangkih ku surga. Bicara Jesus pe si nangkih ku surga e jadi kemegahen man banta, jadi kesangapen man banta. Engkai makana jadi kemegahen ras kesangapen? Sebab Jesus nangkih ku surga enda ertina sada jaminen bahwa kita pe pagi terbuka dalan untuk bengket ku bas kerajaan surga. Sue ras kai si enggo pernah ikatakenNa man ajar-ajarNa, e me i bas Johanes 14 ayat 3, "Aku lawes nikapken ingan bandu, gelah i ja Aku i je kam pe." Jadi kenangkihen Tuhan Jesus ku surga enda jadi jaminen bahwa kita kalak si erkiniteken pe pagi i bas sada paksa bengket ku surga. Itu janji Tuhan. Jadi si erjanji e Tuhan si memang kin asalna i surga nari. E makana lanai perlu diragukan bahwa kita pe pagi bengket ku surga enda erkiteken Jesus, si memang Ia asalna i bas surga nari. Jadi labo sembarangen jelma banci menawarken eta ku surga nina adi ia pe labo pernah surga nari. Adi ateta lawes ku Jerusalem, si mabai kita mesti kalak si enggo pernah ku Jerusalem minimal. Adi kalak si langa pernah ku Jerusalem, eta ku Jerusalem nina, banci kari tah mungkin ngayak kisaran ngenca, tapi endam Jerusalem ndai nina tek ka kita. Tapi Jesus lang, ia surga nari kin rehna. E makana kita enda pagi ijanjikenna ibabana gelah ras aku kam, gelah i ja aku je kam pe. Jadi, surga e jelas ietehna sebab ia i je nari. Jadi, ula kita tek lit tawaran-tawaran si deban kerna surga. Selain daripada orang yang memang berasal dari surga, em Tuhan Jesus Kristus. Senina ras turang, alu bage dage maka situhuna banci enda merupakan sada kemalemen ate man banta, sebab lit janji Tuhan kita bakal serumahen ras Ia. E maka bicara gulut pe siakap genduari, lit kari sada saat kita ku surga, lanai lit je kelsehen. Bicara mesera gia siakap genduari, lit kari saatna kita ersenang-senang i rumah Bapa i surga. Bicara miskin pe kita genduari i doni enda, enda lit kari saatna bahwa kita akan menjadi orang-orang yang damai dan bahagia bersama Tuhan di surga. Bicara sakit-sakitan pe kita genduari, lit kari saatna lanai lit si mesui. Bicara mbue pe perbebenta genduari, lit kari saatna maka kita orang-orang yang berbahagia sekali karena bersama Tuhan di surga. Itu janjinya. Jadi, ola kal kita enda erkiteken kehidupan yang sementara ini rusak hubungan kita dengan Tuhan yang menjanjikan kekekalan, e me kerajaan surga. I surga e pagi lanai lit iluh mambur, lanai lit ceda ate, lanai lit kelsehen. Saja ngenca genduari perlu sijaga, e mekapken uga kita erkiniteken patuh man Tuhan. Uga kita ncidahken kesetianta man Tuhan. Uga kita enda ncidahken bahwa kita enda e mekapken ahli waris kerajaan surga. Sebab adina kune kita enda anak, ya, imanilah bahwa kita adalah ahli waris kerajaan surga. E maka lakokenlah si ngena ate Tuhan. Cidahkenlah bahwa kita kalak si erkiniteken dengan setia, dengan perbahanenta pe tuhu-tuhu ncidahken ngena ate Tuhan. Itu adalah tiket masuk surga. Jadi, kiniteken, kesetiaan, kepatuhen man Tuhan, perbahanen si mehuli, itu adalah tiketnya masuk surga. La cukup surat peridin, surat ngawan, surat pasu-pasu, deba enggo katangkuhken, surat penangkuhen, la lias. Mesti kiniteken, kesetiaan, perbahanen si ngena ate Tuhan, itu syaratnya untuk memasuki pintu gerbangnya surga. E maka, masa-masa genduari me kita situhuna meraih tiket masuk surga. Mari silakoken. Kai banci sikorbanken demi Tuhan, sabap Tuhan enggo luar biasa pengorbanenna nandangi kita. Enda me renungenta i bas kenangkihen Tuhan Jesus ku surga enda. Ras kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo aloken kami, uga kami enda banci ngertiken kataNdu, gelah banci malem ate kami ndalani kegeluhen kami doni enda. Jadi sada keriahen kemegahen man kami, i bas Kam enggo nangkih ku surga. Tapi nangkih Kam ku surga labo berarti tadingkenNdu gereja, labo berarti tadingkenNdu kerina kalak si tek, tapi lit janjikenNdu penampat man kami, e me KesahNdu tetap erdahin. Guna nampati gerejaNdu, guna mpegegehi gerejaNdu, guna erbahanca bertumbuh, berkembang, berbuah gerejaNdu. E maka mekuah ateNdu Tuhan, sampatindu kami, gelah kami pe ikut jadi anak-anakNdu si memang ngaloken warisen pagi si enggo janjikenNdu man kami. I bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus reh kami ertoto bandu. Amin. E maka mari ras kita genduari ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas paksa doni enda, ninta dage ras-ras, Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh diberu si nguda-nguda nari, si siokeliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari ersikap kita ngendesken persembahenta man Tuhan, si jadi palas i bas kita nehken persembahen, Roma 12 ayat 2, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindoken man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung kita nehken persembahenta, mari ras kita rende nomor 243. Siraskenlah sipuji kerina, Tuhanta ras kiniulinna, kundul i kursi kinirajan. Ku je ukurta min siban, i je kepe kam enda e, si nama kesangapen e. I je kepe kam enda e, si nama kesangapen e. E maka mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si mada gereja, si mada kuasa, si mereken kai pe man kami, sada bagin Tuhan ipersembahken kami si enggo berekenNdu man kami, enda kerinana sebagai tanda pengataken bujur kami tek kami alokenNdu, gelah erguna i bas dahin pelayanen gerejaNdu, dingen pasu-pasuNdu si tading bas kami maka malem ate kami makekenca. Bage ka pe Tuhan Dibata, ertoto kami kerna dahin kami, Kam masu-masu Tuhan, maka dat kami rejeki, dat kami kemalemen ate, jenari tuhu-tuhu tergejap man kami bahwa Kam la pernah nadingken kami. Bage ka pe anak-anak kami kerinana, Kam Tuhan masu-masu gelah banci malem ate kami erkiteken anak-anak kami enda kerina erkemalangen man bandu. Kesehaten kami pe kerina, o Tuhan Dibata, Kam dage si mereken kesehaten si sempurna, pedohndu kami bas kuasa pinakit. Anggota perpulungenndu si enggo ndekah sakit, deba erkiteken kinituan, deba erkite-kiteken penakit si enggo menahun, tapi tek kami Tuhan ipepalemNdu ia, isempurnakenndu kesehatenna. Bage ka pe Tuhan Dibata, ertoto kami nandangi kerina ngawan ni perpulungenndu si punya pergumulan, Kam Tuhan mereken kegeluhen si lebih baik ku bas geluhna sekalak-sekalak. Kam mereken jalan keluar, dingen Kam Tuhan si masu-masu kerinana kai si banci idahikenna, gelah banci nangtang ia bas permasalahenna nari. Bage ka pe Tuhan Dibata, ertoto kami nandangi gerejaNdu si genduari la banci kami bersama-sama i bas rumah pertoton, erkiteken kondisi kami la mengizinken rikut ras anjuren pemerintah, maka Kam Tuhan Dibata campur tangan, bicara rumah kami pe sekalak-sekalak ilakoken kami. La ngkurangi makna kami beribadah man bandu, tapi banci kami jabu-jabu kami nari lebuh man bandu. Kam Tuhan masu-masu dage jabu kami enda, gelah jabu kami enda jadi ingan ibadah kami, jadi ingan kami ertoto, ingan muji Kam. dingen ingan kami muat si mehuli si ngena atendu. Pedohndu dage hal-hal si erbahanca aru ate kami, Tuhan. E me virus corona COVID-19 si memang enggo ndekah enda mengganggu kami, dahin kami pe terganggu, kesehatan kami pe terganggu. Mungkin banci jadi, o Tuhan Dibata, erkiteken virus enda, ekonomi kami pe banci terganggu. Tapi yakin kami, Tuhan, labo atendu kami bene. Yakin kami maka kuasandu lebih asa si ngasup kami ngukurisa banci jadi i bas geluh kami sekalak-sekalak. E maka, o Tuhan Dibata, aguindu dage kerina virus-virus enda, maka banci min, Tuhan, kami berinteraksi mulihi bagi biasa. Gelah banci min kami ndahiken dahin kami bagi biasana. Gelah alu bage, Bapa, ketenangen kami lit, dingen kemalemen ate kami turah me i bas kami sekalak-sekalak. O Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, jadiken dage maka gerejandu pang ersaksi kerna kebenarenndu, banci gerejandu enda jadi pasu-pasu ku sekelewet kami. Jadiken dage maka gerejandu enda banci maba kami ku bas kegeluhen si lebih nyaman ras aman i bas ndalani wari-wari kami. O Tuhan Dibata, alemindu kerina kami, janah pegegehindu kami. Reh kami i bas Tuhan Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. E maka genduari ras ka kita rende, siendeken nomor 80, ayat 1, 3 ras 6. Jesus keluhmi tendingku, Kam me kegeluhenku, kuendesken me diringku, seh paksa sipatku. Aku min ajar-ajarNdu, tutus bas pedahNdu e, min dudurken mangkutandu, jadi cikepenku e. E man bangku min kesahNdu, tangkel bas ukurku min, lalap aku si kajangku, atan bas kiniulin. E makana, marilah ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Jesus. Ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, alokenlah pasu-pasu idur Tuhan Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.